Þann 24. mars 2003 kom Nena Marian ásamt fjölskyldu sinni til Íslands en þau voru í hópi flóttamanna sem hingað komu frá Serbíu. Nena og fjölskylda hennar hafa búið á Akureyri síðan. Hún hefur unnið í fiski og fleiru á Íslandi en eftir hún greindist með krabbamein hefur hún ekki getað unnið. Nena heldur þó áfram að sinna helstu áhugamálum sínum af ástríðu, handavinnunni, en hún saumar, prjónar og heklar og svo skrifunum. En Nena hefur gefið út ljóðabækur, skáldsögur og endurminningar. Þegar ég kom til Íslands og fara í skóla, í giljaskóla og kennari hvað tala með mér, segi mér svo listræn kona. Ég veit það ekki sem þessi. Ég fæðist á sveitina og vinna mig sá jörðin úti og fara í skóla. Og foreldar mín dó þegar ég var ung og ég verður mikið svina og fara útlanda vinna líka í Sískalandi og Esterike. Og eftir búa til hús og þessi hús eldur. Og þetta var ekki gott ennfett og kom eldur sprengja og húsið var brjóta. Þetta var mjög erfitt og við búa til á eftir litla hús. Og eftir þetta, þegar allir minn fara útlanda eða ég eiga núna tvo sýstir í Sískalandi. Bróðir minn, þeir í strís, foreldrar minn, þeir þegar ég var ung og ein sýstir minn núna í Kroatíu. Og ég verður flytja sem flottamenn til Serbíu, þegar var strís. Hvernig var líf þitt út í Serbíu? Í Serbíu einhvern ótrúlegt. Í ein hermennbúð, hermennbúðin. Hvar var hermenn, kom fólk með fjölskyldu, little barn, gamall fólk og allt saman eiga bara ein eldhúsi og ein nokkrum klósett. Þetta var ekki klósett, þetta var án klósett. Já, bara hola í gólfinu. Já, já, já. Þetta var gamall hermenn. Og við var í þessi staður 8 ár. Barn minn var lítil í þessi tíma. Dóttir minn bara fara í fyrsta bekk og sonur ekki fara í skóla þegar ég kom til Serbíu. Þegar ég fara frá Serbíu til Íslands, dóttir minn var í Sjóitja bekk og sonur minn var í Fríðja bekk. En þegar þú fékkst þær fréttir að þú væri að fara til Íslands, Og þetta gaman saga þetta. Ég hugsa ég tilbaka kannski í Kroatíu. 2003 ár, ég 2002 ár, ég fara í Kroatíu skoða húsið mín og spyrja kroatísk fólk má ég kom tilbaka. Allt hjá húsið var ónýtt, vantar velar, vantar kýr, vantar allt. Var húsið standa með spakk. Þetta bara eftir stríðið? Já, þetta var eftir stríð. Og ég spyrja, en ég tilbaka kannski með barnum mín og madur mín, hér hvað ég fekk frá kroatísk land. Og svo ég svara mér, svo fekk tveir kýr. Og hvað ég gera með tveir kýr án velar, án ekkert, hvernig ég eiga peningar, hvernig barn fara í skóla. Og ég tilbaka til Serbíu og segir na maduru mín, við verum flytja frá þessi land, einhver staðar á heimili. Veit ekki hvað staðar. Og maduru mín frá þessi borg Negotin fara til Belgrade, fyrsta borg í Serbíu og spyrja, hvernig fara útlanda og svo í Sergi vil svo fara í Amerika, Bandaríkjana. Hann segi nei, þetta er ekki gott land.
Svo ég spyr að vil þú fara í Ástralíu? Og maður minn segir, þetta í fjarlægt. Og hvar svo vil fara? Ég vil fara einhver staðar í Evrópa. Og hvað það staðar? Kona segir, já, hér Ísland. Vilt þú fara í Ísland? Maður minn spyr að hvernig fólk á Íslandi, þetta svart fólk. Hann ekki heyra Ísland. Ég múna ég læra í skóla, Ísland land hvar eldur og gís og fyrst borg Reykjavík. Þetta var allt hvað ég vita Ísland. Nokkrum mánuðum síðar flutti fjölskyldan til Íslands, nánartiltekið til Akureyrar. Þegar við kom hér fyrst verður fara til læknir. Skoða allir kom kannski með einhver sjúkdómur. Já. Og skoða, allir var á tennunar og allir bara brosa með einn tennur eða tveir. Barn líka fara, skoða kom með lús, barn enginn var þetta. Og eftir þetta fara saman, foreldrar og barn, frú mánus í giljaskóla, læra íslensku. En hvernig finnst þér Íslendingar taka á móti flóttamönnum? Ég hér 12 ár. Ég ekki sjá en vond bara sjón frá Íslendingar. Bara einu sinni ég fara í margir pjónustók, allt margsegt að gera með Íslendingar. Bara einu sinni ég finna ein konu hvað var reytur. Bara einu sinni í 12 ár. Eins og áður sagði hefur Nena skrifað mikið reynslu sína, bæði ljóð og sögur. Ljóðabók hennar Tár, Kerti og Blóm bæði á serbnesku og íslensku, en hún fékk litla hjálp við útgáfu og yfirlestur, enda kemur það fram fremst í bókinni að sjái lesandinn villu í ljóðunum, séu þær þarna til að undirstrika ósk hennar að læra íslensku. Hefurðu alltaf verið að skrifa ljóð og sögur? Já, ég vil skrifa þetta kemur í óvart. Ég leggja í rúminu og hugsa og ég lesa bók, hvað ekki. Ég lesa bók, þetta kemur bara í rúminu mín. Finnst þér að hjálpa þér að skrifa? Já, þetta hjálpa mér. Ég verður skrifa. En bækurnar hafa ekki ennþá, allan ekki sögurnar, verið gefnir út á íslensku, er það? Já. Og væri það ekki gaman? Já, mér langar en einhver hjálpa mér að síða þetta á íslensku. Ég skrifa flóta minn, strís, ást, svæði minn, allir, kriminál. Auk þess að vera rithöfundur og skáld, hannar Nena einnig teppi sem hafa vakið mikla athygli lista og handavinnufólks á svæðinu. Ég sauma allt hvað mér vantar. Ég prjóna allt. Ég hekla allt. Og þessi teppi eru algjör listaverk. Er þetta einhvers konar serbnesk munstur eða bara eitthvað frá þér? Þetta bara eitthvað frá mér. Þetta ekki serbnesk, ekki kroatísk, ekki frá Bosnía. Ekki íslensk. Þetta bara frá mér. Þetta gerir bara ég. Og þetta bara unikat. Þessi tveir, ég ætla kannski selja. Og ég búa til heima meira, ein fyrir sonur mín, ein fyrir dóttir mín. Ein af þeim sem sýnt hafa mikinn áhuga á teppunum listakonan Guðrún Hadda, en Nena sótti handavinnunámskeið hjá Guðrúnu. Fyrir mér þá þetta verk reyns listamanns, sem málar með þræði og þetta meira myndverk heldur en eitthvað annað. Þó að þetta sé gert sem rúmteppi, að þá þetta fyrir mér verk sem ætti að fara upp á vegg. Ég sé þessi teppi hérna á Akureyri í Andiri Hotels eða á einhverju stofnun þar sem fullt af fólki kemur og mér finnst að bankar eigi að koma hérna allir og kaupa verkið.
Það eru tvö teppi, allavega undir sölu. En hvað er það sem gerir þetta svona sérstakt? Það er þessi sérstaka vinna, hún heklar fyrst með alla við hana garni og þæfir síðan í vélinni smávegis til að þétta þetta. Og svo saumar hún út allar rósirnar í mjög frjálsri aðferð. Hún segir sjálf að hún hefur aldrei farið í skóla til þess að læra handverkið, þannig að hún gerir þetta algjörlega út frá sér. Og það er kannski þessuna sem þetta er svona skemmtilegt, vegna þess að hún er ekki að gera eitthvað sem einhver annar hefur sagt henni að gera eða einhver annar hefur dæmt að þetta sé rétt eða þetta sé ekki leyfilegt. En það er líka að sér maður það í litunum, hvað hann er frjáls í öllum litavali. Nena lýsir því fyrir okkur hvernig foreldramissir, stríð og nú krabbamein og sykursýki hafa sett mark sitt á líf hennar. En hún heldur samt áfram að skapa og skrifa og er að eigin sögn afskaplega þakklátt fyrir það sem hún hefur. Ég kom til Íslands bara með tveir taska og einn tasku ég misti og þessi taska farin til Japan. Til Asia, til Australia, kom til mín eftir ein mánus. Allt inni var onnit. Ég kom til Íslands bara til ein taska. Já. Þannig að þú þurftir bara... Já. Þetta var nýbyrjun. Ég skrifa hér einhver staðar þessi ljós nýbyrjun. Já. Byrja frá núl. Mm-hmm. Og ég eiga núna allt. Barnum mínu eru fara í skóla, sonur mín í Keplavík. Hann ferst fyrsta pilotlicense. Og dóttir mín fara í skóla, í verkmentaskóla, fara áfram. Hún vinna með gamall fólk. Og ég stolt á barnum mín. Það sem ég finnst merkilegt með þessi verk en að Nenu eru það að hún er, þetta er einn af okkar flóttamönnum sem koma hingað og hún kemur með þessa hæfileika til landsins sem eru sérstakir og öðruvísi, við erum ekki að gera nákvæmlega þetta sem hún er að gera og hún er að vinna þetta í íbúðinu sinni og enginn í rauninni sér þetta. Mér finnst að þetta eigi að vera meira ábyrgandi hvað fólk við höfum hérna innan lands sem að er að gera stórkostlega hluti og ekkert endilega, við erum ekkert endilega að taka eftir. Nena er til dæmis búin að hún er skáld, hún er rithöfundur og hún er stórkostleg myndlistakona þar sem hún saumar með þessum þræði sínum. Þetta er eitthvað sem við eigum að taka betur eftir.